Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog thaum twg nej pom kuv lub xwm txheej no lawm thov kom nej pab xa mus txhua txhua lub cheej. Tsis hais Vision khawb khawb Facebook Zalo thov kom nej pab xa mus kom txhua nawb. Yog li ntawd saib peb nrhiav puas tau ob tug ntxhais no. Ob tug ntxhais uas kuv muab duab rau saum no, tus hnav lub tsho liab nws hu ua Ntxawm. Tus hnav lub tsho liab paj yeeb tom no nws lub npe hu ua Yeeb, ob tug yog Hmoob xeem Hawj nyob rau teem Ham Zas xav Moos Loos. Yog thaum twg nej leej twg pom lawm thov kom nej ho pab xa mus txhua txhua lub cheej seb peb nrhiav puas tau nkawd os. Ntxawm thiab Yeeb, yog thaum twg neb pom zaj xwm txheej no lawm ces neb cuab peb tug xus mais no hu rov qab los tsev. Tus saum toj no nws yog Ntxawm lawv tsev neeg tus xus mais hauv tsev. Ob tug hauv qab no nws yog Ntxawm tus nus lub npe hu ua Xwm no li. Yog thaum twg neb pom lawm ces neb cuab peb tug xus mais no hu rov qab los tsev, thiab tus duab uas nrog Ntxawm ua ke ntawm no nws yog Ntxawm tus nus lub npe hu ua Xwm no. Yog thaum twg neb pom lawm neb nco qab ntsoov hu rov qab los qhia rau koj niam thiab neb txiv lawv, vim neb tuaj ntev ntev lawm lawv txhawj txhawj thiab nrhiav nrhiav neb, thiab cuab Xwm lub Vision no hu los rau Xwm. Vam thiab cia siab hais tias cov phooj ywg sawv daws yuav pab kuv xa mus txhua txhua lub cheej thiab. Rov qab hais ib zaug ntxiv, Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv lub npe hu ua Faiv Ntxawg xeem Hawj nyob rau teem Ham Zas xav Moos Loos. Yeeb niam thiab Yeeb txiv lub npe hu ua Zoov Lauj xeem Hawj nyob rau teem Ham Zas thiab. Yog thaum twg nej pom lawm nej ho pom ob tug ntxhais no nyob qhov twg no los nej ho pab xa lub xwm txheej no mus rau nkawd es nkawd ho hu tau rov qab los tsev, vim lawv niam thiab lawv txiv nrhiav nrhiav li mog. Yog thaum twg nej xa mus lawm thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.